tono lam sofri rote bwsai haino hayani blogo tak bor ang angke agartala phaimani angke babuno manan bakrano bono bo delhi thango angke airport tona bagi phailaimani sung kai to tuni to kai phekya angke sung bo tabung nogo phiroi thangsinai angke choli lekya ma tumani mani bo kabang ma nari ukulo sini gari ukulo angke tak angke maibo khuitongkha angke thana sakang ya momo chana mani tak to di bojora momo dukan bo khulikya angke naigira na bo jaga tam chajane man chowmin kunit lang thangra no jaga bo kaisa ka nong ni bagi kaisa ka amchai thangsinai bo khok samani pura chowmin mangkha tak mani nogo thangsinai omayo ako nogot lang nai kaisa ke or chasinai bo khok samani mai khushka thangai tonglayo tak disa tinin phaiman din desa thangai tonglayo nawal bo ship sida takai kisa kasam kasam hinga yang parane hasak lama tisi thangai tonglai blasang pura lama yang bolong labar bagan rokta bayan gunra hasing tong o bu jaga hangke tam jaga singkamu sunai bazalai thangom hangke adi oro christmas bo kaina nayo kai drink bongna nai na christmas bo yang bo tongo hangkai tapre yang side bo tongo borok mama mane jaga tong thotok sing tongo do jaga na market nai thojak sugo hangke mela robongna nai tongo tangke borok akorok sengoi tongo i o jaga hangke borok tiring kainai ta khetokoni kajaro hi ko nai dim hangke yang side hangke borok dukan rok mela rok nai ta hangka man bagi korok dukan rok store rok chikon ke islami tonglai o jaga o tak hangke bothak kisa rest khaite chalai ena bun chimi chana hani to hemani lama khalio chana hani sit phayo tak khai chaga na o khushuka bun chimo khoimani hani ka jaga nai thangmani mai khujangmani mukang enum color thishuka khangdi or se chang sinai pura i yangon sharing jak picnic mini picnic chalai kana jaga nai thangmani aro kya wow itu Texas kok kayak fork kan itu ya ada kasih tuh bang kan itu namanya cari kasih banyak China di nusa kan tutok aron cabai tok boleh sunset dengan naik tongkha naik thok ngi tongkha satung thai tongkha ba kecak ekdom nogo shok peken bokrok samani ma dress change kai sekarang ganti no kami sejak nang bagi jama hapshu jak hai tong asina hajin ko rakhe ka tes patura roi bokrok samu tes thine kya hamus ke bokrok saka biti jai mana khang to kan je bokrok sama hemi fuma leka bokrok samani chana ye kisa fresh ngana dress body kun change khay ko reading khani cha nang lagra na kisa nang le bokhor samani na ham na kana bithi to hamni male ya gai cha nang nai rana hi na singjak rolex tam no jani oi ben hangsa kon kam kare gari chalok tongi kun hadi ayang lailang kabin gari phataro in hangsa hai phataro si Rolex mau gari gue ulang thangka kirjang mani Rolex kamu bo ane gulo ko khatang bo iko kirjang mani Rolex father khatangka Rolex kare ibu
헤이 하이레게. 가르마 진짜. 이거 꼬나티 칼. 오. Gadi sebelah gadi. Gadi. Ngomong ngomong. Gadi. 뭐 카라무 라면 하디. 되게 손재 벗어리야. Gadi semua. 카드 이거 길이 상원이 칼 타오가. Ada.